Oke, teman-teman. Kali ini bojoku nakal. Latihan kembali, guys. Ngapa sih dia lagi ngamuk? Kemana sih? Wah, berita kolam, bro. Dua, Bun. Ayo, Gel. Kenapa teman, Gel? Ayo. Siap, ya? Ya. Pas. Lanjut lagi, guys. Jagal, jagal, ono, jagal. Antri sih tak boros. Kakek. Tarik gigi kering. Yang kos anu. Sudah melihat mana kakek. Neng dong. Nakal kau. Buh. Lagi. Kalpengkel kau semakin deh. Pan. Sok kelo. Mari kita tekuk ya, tekuk ya. Lah, HP, HP, ya, ya, video bâdâ, eh. HP, HP. Video bâdâ, eh, si viral lagi. Sok kelo. Enggak kerja lah. Coba kena, terus sore. Pahewan, Bu. Ayo, Lek, temen-temen, Lek. Oh, kegor. Iya, ada kegor. Apa sih, Mas Anggrek? Lek, ngajar aku. Neng, neng. Kata, Neng. Rizky. Ada foto, ayo, Rizky. Jangan kau, yo. Kamu tak tahu. Iya, kan, nambah. Malè, malè, malè. Kaya Nasir. Hoi. Sampai tanpa kebak. Cengkol sel pagi. Malè, iya. Malè, malè, oh, malè, oh. Malè, oh. Peng ribu. Awe, Jre. Bukan. Kena ada tekuk, kan? Ya, bukan. Leo beri gigi, oh. Cepat, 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 tong, tong, tong. Ada. Tong, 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 lah. Berhasil lah, kok. Jangan ini ngelajeng yang beles. Beles. Tak bisa. Tekuk, lah. Anu, sih. Cak selalu kudu, eh. Lah. Tarik celana, Rik. Ambu lalu. Ambu kan mulai. Oh, ngeter lu mulai. Kalau kan lah. Tenang ya, por. Lamun seta tokar iki tak sepur. Ah. Lakon siapa dia? Lepas kontak. Salbu tujuh, Dre. Tembus apa, tembus apa? Ambu nih, hah? Ambu. Lokal nih. Iya, embu. Ada ki buru kenyang. Ada ki brother ya. Buru kenyang apa ya? Buru kenyang itu yang bahasa lagi. Nah, lah, otak. Berarti pas aja, sampai biasa, bareng lu. Mang kok sono ri kok. Iya. Patro ambu. Eman. Terus, mate cam cam tok, Bun. Ngakal, mari ngakal. Ini mau berak, Bun. Iya, Bu, di sana. Iya. Enggak, enggak, anu, keren lagi. Iya, kan, Pak? Ini tuh gitu, Bun. Coba di ruang. Lagi. Coba di kan, coba. Ini motor. Ini tuh, Bun. Mari, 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 ya. Lagi bola. Apa? Ah, Teman-teman, terima kasih yang sudah bergabung. Jangan lupa like, komen, dan subscribe YouTube channel Dunia Sar. Salam sampai buru tali buru. Deki, Mas. Salam sampai buru tali buru. Sampai mikir, sampai mikir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.